Met Caerdydd sy'n croesawu Cei Connah a'r ddau dîm yma ar rediad da. 6 gêm heb golli i'r naill dîm a'r llall. Felly gornest rhwng dau dîm yn gobeithio parhau ar rediad yna. Harry Franklin mewn i'r cwrs Cosby i Cei Connah'n gynnar. Ergyd yn syth at Sam Seeger y golwr. O, dyna i chi gyfle i Cei Connah. A Nina wedi chwarae. Dim ond rhyw 30 eiliad o'r gêm. Lawr y dde gan Declan Poole at Callum West. West yn gweld rhediad Harry Franklin mewn i'r cwrs Cosby. Franklin yn mynd i lawr ac mae'n gic o'r smotin. Mi oedd yr ymwysodwr wedi sleifio mewn yr ochr arall i Matt Chubb. A'r amddiffynwr methu a cael y dacl i mewn. Yn deg. Rhys Hughes dros y bel. I'r gornel, mae'n curo Sam Seeger. A Cei Connah sy'n mynd ar y blaen o gol i ddim. Llai na 4 munud wedi chwarae. A'r Nomadiaid sy'n cipio'r fantais gynnar. Sam Richards. Matthew Chubb. Allan at CJ Craven. Captain Met Caerdydd. I Sam Jones sy'n llithro. Mae'n y gyfle rwan i Cei Connah wrth ymosod. Pas hyfryd gan Rhys Hughes i lwybr Harry Franklin. A Franklin i gefn y rhwyd. Mae o'n cael yr ail i Cei Connah. Mi enillodd o'r gic o'r smotin. A sgoriodd Rhys Hughes. A tro yma, Rhys Hughes sy'n ei fwydo fo. Franklin drwyddo yn cadw i ben o flaen y gol. Ac yn dyblu mantais yr ymwelwyr. Callum West dros y gic rydd i Cei Connah. Tua'r canol a'r peniad yn taro trawst gan Ben Nash. Ond mae yna gam sefyll. Fydda honna ddim wedi cyfri beth bynnag. Peniad Ben Nash. CJ Craven oedd o'n ddewr a Jasper Payne sy'n trio brwydro amdani. Mae Lewis Rees yno hefyd. Nôl tua'r canol. Ac mae Met Caerdydd yn hawlio bod yna lawio fyna. Lewis Rees wedi trio sgwario'r bêl. Y dyfarnwr Ryan Kenny ddim yn cytuno bod yna drosedd. Yn sicr mi oedd yna apel yn fanna gan y tîm cartra. Rhys Hughes dros y gic rydd. Chwipo ergyd isel. Sam Seeger yn ei gwthio i ffwrdd. A'r gic gornel yn mynd o blaid Cei Connah yn y diwedd, ond mi alla hi'n hawdd fod wedi bod yn fwy na hynny. Llai na chwarter awr i fynd bellach. Yn yr ornest yma. Maen nhw angen 2 gol. Ond mae'r rhaid iddyn nhw fod yn gywir hefyd. Sgiliau da gan Harry Franklin. Ar ymyl y cwrs Cosby, Franklin. Mae'n mynd i lawr. Ond mae'n gic o'r smotin unwaith eto i Cei Connah. Franklin yn dawnsio i ffordd mewn i'r cwrs Cosby. Ac yn cael ei lorio unwaith eto. Rhys Hughes am yr eildro'r prynhawn yma o'r smotin. I'r ochr arall y tro yma. I gefn yr rhwyd. 2 i Rhys Hughes. 2 gol i Cei Connah. A da chi'n tybio efo chydig dros 10 munud yn weddill bod y triffwynt yn saff rwan i'r ymwelwyr.